Aba nekkini, isem-iw Sɛada, Sɛada Messus. N At Yesɛad, donc n At Ɣebri, am Mudud, ad t-irḥem Rebbi. Lliɣ di Fransa, lycéen, di la grève, ruḥeɣ direct au maquis. Donc, à partir de 57, pratiquement, i lliɣ di les maquis, jusqu'à la fin de la guerre. Mais insan ur ilaq ara ad ihder fell-as, ilaq ad ihder ɣef widak i yewwḍen leɛfu Rebbi. Yeɛni fell-aneɣ ad hedren wiyiḍ. Mudud, ad t-irḥem Rebbi, d amjahed yesɛan nnif, d amjahed i leɛmer i sliɣ yir ameslay, i leɛmer sliɣ yeɛni une réclamation di lǧiha-ines. Lliɣ ama d agella au niveau, yeɛni xedmeɣ au niveau des secteurs neɣ des régions neɣ de la wilaya, i leɛmer i sliɣ awal n diri neɣ awal izaden deg uqemmuc n Mudud, ad t-irḥem Rebbi. Zemreɣ ad k-iniɣ, nekkini, je suis un privilégié. Yeɛni, qlil bac, yeɛni, ad ruḥeɣ ad awiɣ, yeɛni, le ravitaillement neɣ quoi que ce soit. En tant que secrétaire, en tant qu'intellectuel, yeɛni, nella ttḥadaren-aɣ akken ilaq lḥal. Donc, Mudud, ad t-irḥem Rebbi, mačči ẓerreɣ, surtout ẓerreɣ mi ara nɛeddi ɣer le PC de zone, ɣer le PC de wilaya, ɣer le PC de région, puisque j'ai commencé par une région, la zone et la wilaya. Donc, yettawi-aɣ-n le courrier, c'était un responsable, yeɛni, il était un, yeɛni, une liaison à travers, yeɛni, l'ensemble des secteurs de la région 4. Yeɛni, dagi zemreɣ ad iniɣ fell-as, yeɛni, ad t-irḥem Rebbi, deg wasmi i tekfa lgirra, i leɛmer i sliɣ deg uqemmuc-is awal izaden, d nniya, ad t-irḥem Rebbi, ad yeg Rebbi d ṛṛeḥma n ṣṣeḥ. Wa barakallahu fikum. D ayen i zemreɣ ad iniɣ. Tanemmirt-ik, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, imi akkagi i txedmem ccɣel-agi, ɛla xaṭer wagi d amezruy, c'est la mémoire, la mémoire d'un peuple. Donc, wigad ixedmen ɣef tmurt-agi, ur ilaq ara ad ten-nettu, bac akken ad iqqim i lǧil i d-iteddun. Nekkini isem-iw Docteur Lḥaǧ Saɛid Naṣer Lḥaǧ Ɛumar, yeqqaren dagi taddart Ucallam. Meẓẓiyeɣ ɛla kulli ḥal i lgirra-nni i luleɣ, walakin cfiɣ-d ciṭuḥ akked wayen i d-hedren imawlan-iw fell-as. Lḥaǧ Mudud, fell-as yeɛfu Rebbi, d yiwen deg yimjuhad n taddart-agi. Aṭas i ijuhden i taddart-agi, 29 ccuhada i yemmuten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, gar leqlil n widak i d-iqqimen asmi i tefra lgirra. Akken i s-id-cfiɣ d wakken i d-ḥkan nekkini imawlan-iw, Lḥaǧ Mudud d amjahed yeṣfan, d amjahed s nniya-s i ijuhed, d amjahed s les convictions-ines i yeffɣen ar wedrar, d ameẓyan, yeǧǧa-d dderya, yeǧǧa-d arraw-is ar deffir, isemmeḥ i kullec, u iruḥ isebbel tarwiḥt-is ɣef tmurt-agi. Asmi i tefra lgirra, asmi i tt-id-ḥellan tmurt-agi, Lḥaǧ Mudud, leɛmer i s-d-necfi nekkni i taddart-agi, iḍleb-d kra i tmurt-agi. Tfuk lgirra, ikemmel ixeddem, yesker-d arraw-is s tidi-ines. Leɛmer i s-id-cfiɣ ad d-izux, akini nekkini d amjahed, neɣ xedmeɣ aya, neɣ xedmeɣ aya. Yeǧɛel belli kra n wayen i yexdem, ixdem-it s ṣṣfa-s, ixdem-it i tmurt-is, ixdem-it s lwaǧeb-is, d lwaǧeb. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, yefka-d i tmurt-agi, semmeḥt-iyi, ijuhed s nniya-s, iɛac d azedgan, u yemmut d azedgan. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Axir fell-awen. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi ara s-txedmem lḥaǧa-agi, Lḥaǧ Mudud yestahel-itt. Lḥaǧ Mudud d arfiq n baba, ad fell-as yeɛfu Rebbi, baba d ccahid. Nekk d mmi-s n ccahid Lhacimi Meqniɛa, baba Muḥend Ameqqran. Alors akken i ɛacen almi d asmi i yemmut baba. D'abord asmi yemmut baba, fell-as yeɛfu Rebbi, deg yiwen umḍiq dagi, ar yiri n wasif Userdun, qqar-as, amadaɣ-nni qqar-as Aftis. Alors, imi yemmut, gar-as d Lḥaǧ Muddud 2 n lmitrat, netta i d-iḥekkun. D ayen i d-yenna netta, nekk ur ḥdireɣ ara dinna, netta i ɣ-d-iḥekkun amek tella, amek teḍra. Alors, llan daxel la casemate, slan-d i rrṣaṣ, ffɣen-d ad xedmen la patrouille. Ziɣ tettusirkli tmadaɣt-nni sufella n ttjur, mazal ara iḍ-a iẓra-nni, ad timwanin iẓra-nni xedmen akken gar ifurkan, imi t-id-rrafayin. Yewwet-it-id ssarǧan-nni s rafay lemmaṭ, igzem-it deg uɛebbuḍ, yeɣli. Zzi Lḥaǧ, ad fell-as yeɛfu Rebbi, irupli, yeqqel ar deffir, yeslek, imenɛet Rebbi, yeqqel, iruḥ. Mi ɛussen fell-as, mi yemmut baba, ɛussen fell-as Iṛumiyen-nni, bac ur t-meṭṭlen ara, ur ẓriɣ ara, 3 yyam, 4 yyam, ur cfiɣ ara, meẓẓiyeɣ, i d-yenna. Alors, même piégé, piégin-t. Akken gar-asen, ikkes-asen-t-id. Deg yiḍ, ṣuḥben-t-id almi d la casemate-nni, ɛla xaṭer déjà asmi xeddem, yenna-d asmi nxeddem la casemate-nni, netta i tt-yebnan, d baba i tt-yebnan, yenna-yas, mennaɣ di Rebbi, a wi meḍlen deg umkan-agi-nni. En effet, akken i tt-xedmen, alors akken i yeddumen d akken i teḍra. Ad yemḍel-it Lḥaǧ Muddud dinna, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Sin atan Lḥaǧ Muddud, ass-agi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yewweḍ-d wass-is. Ad ruḥen ad kemmlen lǧihad-nsen dinna. D aya sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Tazwara, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-terzam ɣur-neɣ, s-terrem tajmilt i baba-tneɣ, mačči d baba-tneɣ kan nekkni, mi d baba-t n taddart-agi, d baba-t n la région kamel. Argaz-agi yuɛer fell-i nekk ad d-meslayeɣ ɣef baba. Maɛa, zemreɣ ad d-meslayeɣ, xaṭer mačči d baba-inu, d baba-tneɣ akk. Yenɛettab mliḥ, iruḥ yexdem lgirra avec conviction. Tekfa lgirra, iruḥ iḥella-d aɣrum-is s tidi-s, ur iqelleb ara akkin neɣ akka. Imi waliɣ wigi akk i d-yusan ass-agi, ad sen-iniɣ tajmilt i s-terram d tameqqrant, imi usan-d wid yellan yid-s di lgirra-nni, d imɣaren, wa s tɛekkazt, wa yehlek, ruḥen-d akk pour témoigner de sa bonté, de sa sincérité, de son amour à sa patrie. Ncallah, ayen akka d-yeǧǧa, ad kemmlent les générations-agi i d-yekkren, ncallah ad nili deg ubrid-is. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s waṭas, aṭas.